Fira Meka Priyadi. Saya sekolah di SDN Pondosari 1. Sekarang saya kelas 6. Di sini saya akan menjelaskan tentang perkembangbiakan generatif pada hewan. Perkembangbiakan hewan dibagi menjadi dua, yaitu secara generatif dan secara vegetatif. Perkembangbiakan generatif adalah perkembangbiakan yang dilakukan dengan cara seksual, sedangkan perkembangbiakan vegetatif yaitu dengan cara aseksual. Dan di sini saya akan menjelaskan perkembangbiakan generatif pada hewan. Perkembangbiakan generatif pada hewan terbagi menjadi 3 jenis, yaitu ovipar, vivipar, dan ovovivipar. 1. Perkembangbiakan secara ovipar atau bertelur. Ovipar merupakan perkembangbiakan dengan cara bertelur yang biasa dilakukan oleh unggas dan reptil. Setelah terjadi pembuahan, embrio yang dihasilkan akan tumbuh dan berkembang di dalam telur. Ciri-ciri hewan ovipar adalah: 1. Tidak memiliki daun telinga. 2. Tidak memiliki kelenjar susu. Contoh hewan ovipar: ayam, bebek, angsa, katak, burung, dan masih banyak lagi. 2. Perkembangbiakan secara vivipar atau melahirkan. Vivipar merupakan perkembangbiakan yang dilakukan dengan cara melahirkan. Setelah terjadi pembuahan, embrio akan tumbuh dan berkembang di dalam rahim betina. Selama di dalam kandungan, embrio tersebut mendapatkan nutrisi dari makanan yang dimakan oleh induknya melalui plasenta. Ciri-ciri hewan vivipar adalah: 1. Memiliki kelenjar susu. 2. Memiliki daun telinga. 3. Tubuh dilindungi bulu. Contoh hewan vivipar: kucing, sapi, kelinci, singa, anjing, dan masih banyak lagi. 3. Perkembangbiakan secara ovovivipar atau bertelur dan melahirkan. Perkembangbiakan ovovivipar merupakan kombinasi dari ovipar dan vivipar. Ketika terjadi pembuahan, embrio yang dihasilkan akan tumbuh dan berkembang di dalam telur. Pada ovovivipar, telur tersebut tidak akan dikeluarkan dari tubuh induknya, melainkan akan tetap berada di dalam tubuh induknya sampai menetas. Setelah menetas, baru calon anak tersebut akan dilahirkan lewat ibunya. Jumlah hewan yang berkembang biak dengan cara ovovivipar ini tidak sebanyak ovipar dan vivipar. Beberapa hewan berkembang biak dengan ovovivipar di antara adalah plastifun, lavipus, kuda laut, beberapa spesies ikan hiu, dan iguana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.